Molemole pē ʻoku ou fakaafeʻi atu ʻa e siasi ke mou meʻa ki tolonga, tau hiva kotoa pē ʻi he Haleluia ʻo fakafiefia ʻaki e kau ako he ʻaho ni. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ia ki he velovelo ʻo e Kosipeli ʻo e ʻaho ni, ʻo e fakalangilangi, Palesiteni Mālōlō, Siasi Metotisi ʻo Nuʻusila. Tapu ki he Tokoni Palesiteni ʻo Tonga, Siasi Metotisi ʻo Nuʻusila. Tapu ki ai Pou Mihola mo Houʻeiki. Fakatapu kia Maui Fangauta, ma haʻa matāpule. Fakatapu ki he puleako ʻo Trinity, ko e ʻapiako Tohi Tapu ʻo e Siasi Metotisi ʻo Nuʻusila, Toketā Nāsili Vakauta. Kae ʻumaʻā e kau tiuta kotoa naʻe fai homau akonekina, naʻe fai homau talatalaifale, naʻe fai homau fakalekesi ke mau ʻilo ʻOtua, pea ke mau talaki ai e Kosipeli. Fakatapu ki he Faifekau Sea mālōlō ʻo e Vahefonua Tonga, kae ʻumaʻā hono hoa, ka ko e kui foki eni ʻo e fuofua kau ako ʻo e Siameli. Fakatapu ki he ngaahi fāmili kotoa ʻoku tau lōnuku ʻi he ʻapi ko Vainemolia, he fai hono maʻalali ʻo e ngāue maʻongoʻonga ko eni ʻoku tau feia he ʻaho ni. Tuku muʻa ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu kakato naʻe fakahoko ʻe he Palesiteni mālōlō, ʻomi muʻa moʻoku e faingamālie ko eni ke fai ha kiʻi lea nounou pē. Ko e ʻaho fakahisitōlia eni kiate au. Meʻa ʻe tolu. ʻUluaki, ko ʻeku kau he fuofua ngāueʻi ʻa e vīsone Siamelie ʻa e Faifekau Sea mālōlō pea mo e Vahefonua, kae ʻumaʻā hono hoa ngāue, Trinity Theological College. Ko e kau he lau he ʻaho ni. Ko hono ua, ʻoku ʻi ai hono fehuʻi. Kōviti 19, ko fē ho fuʻu ivi? Ko e ʻaho ni, ko e tūʻuta mātuʻu he ʻaho ko eni, mo e lea pē pea mo e tangata he tahi Kāleli, ko e ʻEiki pē. Ko hono tolu, meʻa hena Tupou Veihola. Tulutulu mafua ia Fale ʻa Meke. Kae ʻumaʻā hoku hoa, pea mo e kiʻi fānau. Fuofua taimi eni ke mātā ai he kiʻi fānau ʻa e foaki mataʻitohi ʻoku ou pehē, ko e foaki mataʻitohi mahuʻinga taha eni ki he moʻui. ʻOku ou tuku kolōlia ki he Tamai Langi. ʻUhinga pē ko e faifai ange, pea tuʻu atu ʻa e motuʻa taʻeʻiloa, motuʻa masiva pē kita. Ke u kau pē he pikipiki katea, pea mo hoku fanga tokoua, fanga tuofāfine, Siamelie, fai ai ʻemau vaevae manava. Ko e fineʻeiki, ko ʻene lele mai pē mei Faleloa Haʻapai, Houmaleia. Ka naʻe muimui mai heʻene ongo mātuʻa he tala pē Kosipeli. Pea nau ngāue taʻu lahi he lolo pāngoi foʻui, fai ai tala ʻOtua. Pea lotu ai ʻEiki Nōpele, ko e ngāue pea mo e tala ʻOtua naʻe fai heʻeku kui, ke foaki ai e konga kelekele, ke nofo hili ai ʻeku kui pea mo e fineʻeiki. Tolotolo atu ai e tangataʻeiki, pea mei he fuʻu pua ko Fanogotalanoa mo e Vaikohiva, Ko e kaihaʻasi mai ki he vai ko Hiva. Tupu pē ʻeku tangataʻeiki he mata tulutulu ʻo e fale ʻo ʻAhomeʻe. ʻOku ʻi ai ʻa e hisitōlia ʻo e fale ʻo ʻAhomeʻe ʻoku ou fakamahuʻingaʻi he ʻaho ko eni. Te u toki lave ki ai ʻamui ange. Tuʻu he ʻaho ni ʻo pōlepole. Ne fai e talatalaifale mo e fakalekesi ʻi heʻeku tangataʻeiki kuo mamaʻo atu. ʻAho 18 Sune, 2017, ʻa e tō tau ʻi Hauaiʻi. ʻIkai ke u maʻu haʻaku faingamālie ke fakamālō kiate ia. Ka naʻa ku toki lele atu pē ʻo fakafoki mai. ʻE fakafoki pē ki Mahumuifutu, ki he uho naʻe tupu ai, mo e punga ko Fanotalanoa. Ko e ʻaho ni, ʻoku mahuʻinga e koloa ʻoku tau mole. ʻOku mamata mai ʻeku fineʻeiki, pea mei Tonga. ʻOku ou fakaʻamu pē ʻoku mamata mai. Ka ko e ʻaho ni, ko ʻene kiʻi ngāue, ko e lālanga pē ʻemau ngaahi taʻovala ki he lotu. Ngaohi ʻemau meʻatokoni, pea mo uhu maʻu pē ki falelotu. Pea ʻoku ne kai maʻu pē ia e mamahi ʻo e nofo ʻo ʻemau fāmili, pea ko ʻene talatalaifale. Mou ō ʻo ʻofa he kakai. Mou ō ʻo tokanga ki he lotu, pea fai e lotu. Ko e ʻaho ni, ʻoku ou tuʻu ke fakamoʻoni, ʻoku ou kau he fakamoʻoni ki he mahuʻinga ʻo e ngaahi fakalekesi mo e talatalaifale. Ko e ʻū lavaʻi ko e ngāue he ʻaho ko eni, Puleako, ko e konga pē ia ʻo ʻeku ngāueʻi ʻa e fakalekesi naʻe fakatoka pē pea mei muli. Taumaiā ʻoku fai ha pole ia ke fai ha ako faifekau. Ka ko e konga pē ia ʻo hono fakakakato e ngaahi vīsone ʻo kinautolu pē ia kuo holomuʻa, pea mo ʻeku fineʻeiki pea mo e fāmili. ʻOku mahuʻinga makehe ʻa e ʻaho ni, pea mo e fakaʻilonga ʻoku ou maʻu he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou tui ʻoku tatau pē ia pea mo e kulupu ʻuluaki ʻo e Siamelie. Ko e tuʻo fā ʻi Kenia ʻa ʻeku kolosi pea mo e maʻu mataʻitohi. Pea naʻa ku pehē, ko e mataʻitohi fika tolu naʻe toki lavaʻi, ko e Master of Social Science, First Class Honour. Pea naʻa ku pehē ko e mataʻitohi māʻolunga taha ia, ʻo hangē pē ko e meʻa naʻa tau fanongo ki ai he malanga. Naʻa ne ʻomi kiate au ʻa e fakafiemālie, pea mo hoku fāmili ʻa e fakafiemālie, pea mo e kolo ʻa e fakafiemālie, pea mo e siasi ʻa e fakafiemālie. Ka ko e ʻaho ni, ʻoku ʻikai ko e mataʻitohi māʻolunga taha ia. Naʻa ku fakaʻamu heʻeku mataʻitohi ko ia ke maʻu haku mali pea mei Nukunuku, Fuaʻamotu, Kolomotuʻa, Niuatoputapu, Folaha. Pea naʻe lava pē mo e fakaʻamu ia ko ia. He mataʻitohi, Master of Social Science, First Class Honour, ka ko e meʻa fakamatelie pē ia ʻoku te maʻu he mataʻitohi. Ko e ʻaho ni, ko e mataʻitohi ʻoku ou maʻu he ʻaho ni, ʻoku ou lau ʻe au ia ko e tāpuaki. ʻOku ou lau ʻe au ia ko e pasipoti, ko hoku pasipoti ke u fefaʻuhi pea mo hoku ʻOtua. Ke u ʻilo ʻa hoku ʻOtua. Pea fai ai ʻa ʻeku tala ʻOtua ki he kakai kotoa pē, ki he siasi, ki he fonua, ki he kolo, ki he fāmili. ʻO hā? ʻO hangē pē ko e malanga he ʻaho ko eni. Tau tala hotau ʻOtua he taimi ʻoku tau ʻilo lelei ai ʻa e ʻOtua ʻoku tau lotu ki ai. Naʻe maʻu hoku fakaʻilonga ko e tangata malanga hoko, ʻaho 16 Tīsema, 1927 he Siasi ʻo Tominioni. Pea hangē ko e lau, fāfā holo pē fai e malanga pea mo e ngāue. Pea kau ia he ʻuhinga ʻe taha ʻa ʻeku fie kau mai ki he Siameli. Ke tuku ai e fāfā, kae maʻu ha kiʻi maama mo ha kiʻi ʻilo ke fai ʻaki ʻa hono malangaʻi ʻa kinautolu ʻoku fanongo mai ki heʻete malanga. Fakaangaanga ki he Faifekau Sea mālōlō, mautolu ko eni Siameli, mau tokanga ki he ako Siameli. Telia naʻa ʻosi e ako pea sai ange ako e kau fai lotu faka-Sāpate ʻa mautolu ko eni kau Siameli. ʻOku ne hanga ʻe ia ʻo ʻomi e pole, ka ko e pole mahuʻinga kiate kimautolu ʻa e kau ako Siameli he ʻaho ni. Ko hotau pole ia kau ako Siameli. Naʻa ke ongoʻi, naʻa ke ongoʻi ʻa e ako naʻa tau fai. Ka ko e ongo ko ia, ko e ongo faka-Kalisitiane, faka-Sīsū Kalaisi. Tau maʻu e ʻilo, fakafetaʻi. Ka naʻe ʻi ai e meʻa makehe ia naʻe maʻu he ako Siameli, ko e ongo ʻoku faka-Kalisitiane. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku pehē ko e ʻoku makehe, makehe ange ʻa e fakaʻilonga ʻoku tau maʻu he ʻaho ko eni. He ʻoku ʻikai ke maʻu e ongo faka-Kalisitiane ia heʻetau ngaahi mataʻitohi ʻo ako ʻi he ngaahi ʻunivēsiti, ki he saienisi, ki he ʻekonōmika, mo e hā fua e ngaahi malaʻe kehe. Ko e ʻaho ni, ko hotau pole ia. Naʻa ke maʻu ʻa e ongo faka-Sīsū Kalaisi ke ke fai ʻaki hoʻo tala ʻOtua. Ko e ʻaho ni, ko hotau melie. ʻOku ʻikai ke tau kei sia. ʻIo, ke tau kei sia pē he anga e moʻui. Ka ko hotau ikuna, ka ko e ʻaho ni, ko hotau tokaʻoni pea ko hotau melie. Māhina kuo ʻosi, mau sio atu pē kimautolu ko eni pea mei Haʻa Fakatolo, mau nofo he ngaahi fonua muli. Naʻe folofola e Tama Tuʻi kia Nōpeleata, meʻa hifo ki Haʻavakatolo, huufi homau kiʻi palepale ko e holo fakakolo. Pea ʻoku ou mālieʻia he meʻa ʻa Nōpeleata. Naʻa ne meʻa mai, pea ne fai ʻa e meʻa ko eni. Ko ʻene kole fakamolemole kia ʻAhomeʻe, kia Māvahaʻi. Ko e ʻuhinga pē, ko ʻene fakafeʻātungia naʻe fai ki he lotu pea mo e misinale ko Misa Tōmasi. Pea fanongo ʻa ʻEiki Nōpele, ʻAhomeʻe. Pea ne meʻa atu ʻo haofakiʻi mai ʻa e misiona, Misa Tōmasi. Pea nau ō mai ʻo tangutu ʻi he fuʻu lalo pua he faʻitoka ʻa ʻAhomeʻe, ʻoku hanga pē ki homau falelotu, naʻe fuʻu pua ai. Pea nau fai ai e talatalanoa ki he mahuʻinga ʻo e lotu ki Tonga pea mo e folofola. Fanongo pē, ʻikai ke u lave ʻe au pe naʻe lea fakapapālangi pe naʻe poto he houʻeiki. Ka ko e fanongo, naʻa ne maʻu ai e tui pea mo e loto ʻofa, pea mo e ongoʻi ʻofa ki he misinale, pea ne fai ai hono ʻalofakiʻi. Hako e, fakahake ʻi Kolomotuʻa, fanga ko ʻalofaki. Pea tangutu he ʻapi ko Vakuho. Pea ko hono tala, ʻe tangutu ʻo vaku pē au ki he uho e lotu. Pea ko e meʻa eni ʻa e tama ko Ata. Ko e tāpuaki ʻo fanongo, ʻoku aʻusia ia he fale ʻo ʻAhomeʻe. Kuo nau mofele, pea ʻoku nau aʻu ki Niua, pea mo Niua, Vavaʻu, Haʻapai, ʻEua, Hahake, Vaheloto, ʻAtaʻatā pea mo Hihifo. ʻA e tāpuaki pē ia ʻo e fanongo. Ka ko ʻene meʻa ai, kapau ko e tāpuaki pē ia ʻo e fanongo, ua noa kapau ʻe fai ki ai. Hangē kiate au, Siamelie, ko hotau tala ia. Ne tau fanongo pē heʻetau kau tiuta pea mo e puleako. Ne tau tufi. Pea ko e fakaʻamu ia kuo tau ongoʻi. Ko e ʻaho ni, te tau mātuku atu. Ko e toko 61 kitautolu. Ki he ngaahi siasi kehekehe. Ki he ngaahi potungāue kehekehe. Ko e fakaʻamu ia tau fai ai. Ko hotau fekau ia. Ki he puleako, kae ʻumaʻā e kau tiuta. Ko e lau ʻa e faiako ʻiloa. Naʻa ne māpuhoi he fai e ngāue. Naʻa ne fai pē kiʻi kupuʻi lea ko eni. A teacher affects eternity. He or she can never tell where his influence stops. Ko e fakaʻuhinga pē he anga ʻo e ako Siamele. Puleako, kae ʻumaʻā e kau tiuta. Heʻikai ke mou meaʻi ʻe kimoutolu ʻa e ngatangataʻanga ʻo hoʻomou ivi fai fatongia. He ko hono ʻuhinga, ko e toko 61 ko eni te nau mafola atu. Te mau mātuku atu. Pea heʻikai ke mou kei lava ʻo tānaki ʻa e uho pea mo e momona, ʻa e pupuha pea mo e tenga naʻa mou tō kiate kimautolu. Ko e mau lea pē ia. Fakamālō lahi atu puleako. Fakamālō lahi atu ki he Siasi Metotisi ʻo Nuʻu Sila. Fakamālō lahi atu ki he Vahefonua Tonga. Ko e ʻaonga e vīsone ke te kau hono ngāueʻi. Ka ko e ʻaho ni, tau kau fakataha mo e Sea Mālōlō e Vahefonua he vīsone, pea toe heka pē ki fungavaka ʻo kau pē hono ngāueʻi. Ka ko e ʻaonga ia ʻo e vīsone. Mālō. ʻI homau ngaahi fāmili, mau lau tāpuaki, ka mau ngaahi fefine, mau ngaahi tangata he ʻaho ni. Ko e ʻuhinga pē naʻe ʻi ai ʻa e ngaahi hoa pea mo e fānau naʻe tuʻu ʻi mui ʻo poupou kiate kimautolu. Taimi naʻe hoko ai ʻa e nofo maʻu he taimi lockdown ni, pea mo e Covid-19. Naʻe lahi ange taimi naʻa mau ako he Zoom, pea ʻi ai e faingamālie naʻa mau fakataha ai ʻo fai ai ʻemau ako. Pea naʻa mau ʻilo pē ʻa hoʻomou toupili holo ʻe fakafaingamālieʻi homau taimi ʻe fai ai ʻa e ako. Pea mau fakamālō atu fāmili. ʻOku mau fakamoʻoni, ko e fakaʻilonga ʻoku mau maʻu he ʻaho ko eni, ko e tānaki pē ia kiate kimoutolu. ʻE fakamahuʻingaʻi mo fakaʻilongaʻi mo fakamālō atu kiate kimoutolu fāmili ʻi he ʻofa pea mo e tokoni pea mo e poupou. Mau lava ai ʻo maʻu ʻa e tāpuaki ʻo e ʻaho ko eni. Ko e ʻaho ko eni, ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakamālōʻia ʻa e ngaahi uma pē naʻa ku tuʻu ai ʻo fai ai ʻa e tala ʻOtua, mo fai ai ʻa e fakaʻuhingaʻi ʻo e ako Siamele ki he Siasi ʻo Tominioni pea mo e faifekau. Fakamālō atu he faʻu e fungavaka ke u tuʻu ai ʻo fai ʻa e ako ke u ʻilo ki ho ʻOtua mo fai ai e tala ʻOtua. Ki he Sea ʻo Laha, ki he poate pea mo e talēkita. Fakamālō atu he ʻomi e faingamālie ke u pikipiki atu pē ʻo fai ha meʻa ʻe tokoni ki ai, ke fai ai ʻa e tala ʻOtua pea mo e ʻofa ki ho ʻOtua. Ki he Tonga Youth Trust, fakamālō ki he faifekau. Ka ko e faifekau foki eni Puolea, ʻoku ou fakasio holo. Ko e poate foki he Tonga Youth Trust, pea ʻoku ou fakasio holo ʻeku faifekau ke sio ki ha faʻahi kita ke paaki he mapu Puolea. Ka ʻoku ou kau pē he ʻalofi ʻo e ngaahi vaka pē mo e ngaahi fungavaka ke fai ai e tala ʻOtua, ke u lave atu pē ki he toʻutupu ʻoku nau fiemaʻu e ngaahi tokoni. Kae ʻumaʻā foki e Toa Pasifika, ngāue kiate kinautolu ʻo e kau toulekeleka. Ko e ngaahi fungavaka eni ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakamālōʻia, ke fai ai e tala ʻOtua ki he ʻuhinga naʻe fai ai e ako Siamele. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ai ki he ʻEiki. Fakaʻosi pē, ʻoku ou kau fakataha pē pea mo e Himi 460. Tau kau ke fakamālōʻia ʻa e Tamai, ʻAlo pea mo e Laumālie. Kau e kakai ʻo langi na. Tau kau kotoa pē kitautolu he ʻaho ni, kau siamelie. Tala langilangi, pea mo e māfimafi, pea mo e ngeia hotau ʻEiki. Tuʻa fatu. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hono fale tapu ni. Tapu atu ki he ʻEiki Palesiteni Mālōlō, Siasi Metotisi ʻo Nuʻusila, Faifekau Setaita Kinahui Veikupu. ʻOku ou kole ke u fakamalumalu atu muʻa he tala kakato ʻo e fonua mo e lotu ʻo aofaki ʻi he pangai ʻo e ʻOtua he ʻaho ni. Kae ʻatā muʻa moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke u fakakakato ai ʻa e fatongia kuo tuku mai ʻe he tangataʻeiki puleako ʻo e ʻApiako Tohi Tapu, Faifekau Toketā Nāsili Vaʻauta, ke u fakahoko ʻa e fakamālō ʻi he efiafi ni. Taʻahine Tupou Vehola, holo pē ʻo meʻa. Koeʻuhi he ʻoku lōlō lahi ʻa e ngaahi meʻa ʻe fai ki ai e fakamālō. Ka kimuʻa ke hoko atu ʻeku fakamālō, Faifekau Pule, ʻe Faiako Pule, ʻoku ou tokangaʻi pē ʻoku ʻi ai e pale mahuʻinga ne ngalo. Kuo foaki e tuʻu ki muʻa. Ka naʻe ngalo ke ke fakahoko ha pale fakalāngilangi maʻa e tuʻu ki mui. Ko e toki ʻosi eni e meʻa ʻa e tuʻu ki muʻa. Ko e meʻa eni ʻa e tuʻu ki mui. Meimei maʻu he mālie ʻa e ako siamelie. Kapau ne ke ui e pale makehe. He ʻoku ʻikai puli he feituʻu na mo e kau tiuta ʻa e ako naʻa ku fai. Ne u meimei hangē kau ka holomui, kae vili pē hoku hoʻatā na. ʻAi ha pulupulu. ʻAi ha pulupulu. ʻAi ha pulupulu. Pea aʻu ki he taimi, tuku ā e mohe. Feingaʻi hata pulupulu. Sio mai ko au eni. Naʻa ku kamata pea u holomui, ka ʻoku ou teke koe. Feinga pē, feinga pē ke maʻu hata pulupulu. Meʻa ai pē he kau faiako, aʻu ki ha taimi ʻoku ʻikai toe fai mai ha komeni ia ko e saini. Pea u talaange Tina, ta pine pē, pine pē. Tina, ko ta pulupulu ē. Faifai pē pine, faifai pē pine. Ko eni kuo u tui ʻoku pulupulu he ʻaho ni. Ko e pulupulu eni e tuʻu ki mui. Pea te u fai pē ʻeku lea ʻo fakatatau. Ko e lea eni e tuʻu ki mui. ʻOku ʻi heni ʻeku faʻē, Mele Poeki ʻo Tafaʻitaufa. Mo taʻu 95 eni. Ne kole pē mo ne lotu ke kau muʻa he ʻaho ni. Ka ʻoku ou fakafetaʻi lahi. Koeʻuhi ʻoku ʻi heni tonu mau fānau toko 10. Teʻeki ai taha e pulupulu. ʻE toki hoko atu ʻeku lea kau afe ki hoku fatongia. Taʻahine Setaita, Palesiteni Mālōlō ʻo e Siasi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tāpuaki e ʻaho ni, ʻe tuʻu he tohi ʻo meʻa mai ʻo fakakoloa ʻa e ʻaho mahuʻinga. Fakafofongaʻi atu e fakamālō lahi. Mālō e fakakoloa. Mālō hono toe fakaʻuhingaʻi mai ʻa e Tamai Hēvani ke mahino e tapā pea mo e toenga ʻo e kau tuʻu ki mui heʻemau ako. Fakamālō atu, Taʻahine Palesiteni. Mālō muʻa e fakakoloa. ʻIkai puli ʻa e mahuʻinga ʻo e vahefonua. ʻAho ni kuo ke fakakoloa kimautolu. Pea mau tali ia mo e fakafetaʻi. Mau ʻofa lahi atu kiate koe, kia Maika. Koeʻuhi ko e ʻaho ni pea mo e koloa kuo mau taʻimālie ai, ʻikai lava he lea ko eni ke fakakakato atu ʻa e fakamālō. Koloaʻia ʻa e ako siamelie Pea pehē ki he vahefonua kakato. Mau lau tāpuaki ai mei he fakakoloa kuo fai, pea mei mau talamonū atu kiate koe koeʻuhi ko e ngaahi fatongia kei hokohoko atu ʻi he tauhi ʻOtua fai he fonua ko eni pea mo e siasi. Tauange ki he ʻOtua ke kei ʻoatu ha moʻui lelei kia Maika, mo hona fāmili, koeʻuhi ko e fepōpoaki ʻoku fai he langa mo hono tala e lāngilangi ʻo e ʻOtua he fonua muli kuo tau lava mai ki ai ʻo fai ʻetau tauhi ʻOtua. Ko ia ʻoku pehē ʻa e fakafofonga atu ʻa e fakamālō lahi kiate koe Sitani, ʻi he lava ʻe fakakoloa e vahefonua, kae ngata ai hono fakakoloa ʻa e ako Siamele ʻi he ʻaho ni. Fiefia foki ke fakamālō ki he tangataʻeiki tokoni palesiteni ʻo e siasi, kia Etuini Takai. Etuini, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fuofua taʻu pē taʻu ni, lava ai e ikuna e ako ʻa e Siamele, vahefonua. Pea ʻoku mau fiefia lahi Etuini, ʻi hoʻo meʻa mai ʻo foaki ʻa e pale ʻo e kau ako. Mau talamonū atu kiate koe pehē kia Vaialupe. ʻOtua ke ʻoatu ha moʻui lelei mo ha ivi, he kuo polepole vahefonua. Kuo mālōlō mai Sitaita, ko koe eni ʻoku ke hoko hake he loto fale vahefonua Tonga Aotearoa. Laukau ai e Tonga, laukau ai mo kimautolu pehē ki he Siamele ʻi he fatongia mo ui koe ki ai. Ko ia Etuini, mau talamonū atu mo e ʻofa lahi atu kiate koe. Mou ʻaʻa mai pasipasi ʻa Sitaita kae ʻumaʻā. Ko e fakamālō ko eni, koeʻuhi ko ʻetau toketā. ʻE kiʻi lōloa atu e fakamālō. Koeʻuhi ne u ʻā, ne u ʻo misi, ne u mohe ʻo misi, naʻe ʻikai ke u ʻā ʻo misi, naʻa ku mohe ʻo misi. ʻOku ou sio kia ʻElikena mo ʻAna. ʻEna nāsili ʻena tama maʻa e ʻOtua. ʻE hanga ai ʻe Samiuela ʻo fili e fuofua tuʻi ki ʻIsileli, pea ne pani mo fakapulupulu. Toe hoko atu mo Tēvita, toe fakapulupulu. Kuo aʻu mai ʻa e tāpuaki ʻa e ongo mātuʻa ʻa Nāsili, naʻe fai kia Nāsili. Lave e ako Siamele. Kuo fakafou mai e ʻOtua ivi ki he ako ko eni. Fakafetaʻi ai, he ʻi ai ha ʻaho pehē ni. Kuo ne hanga ʻo fakaʻatā mai ʻa e ʻapiako, pea fakafaingamālie mai matapā ko eni ke fai tāpuekina ʻaki ʻa e kau ngāue siasi. Toketā Nāsili Vauta, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mau fakamoʻoni ʻaho ni ʻoku ʻikai ko ha ngāue siʻi eni pe faingofua. Ka kuo hanga ʻe Sihova ʻo ui koe pea mālō hoʻo talangofua. Ko e nāsili koe maʻa e ʻOtua. Ka ko eni, mau kau ai ʻi he lavenga monū e tāpuaki. Ka mau fiefia ke u fakafofongaʻi atu, Faifekau Sea, kae ʻumaʻā e kau ako kotoa ʻa e Siamele, ʻa e fakamālō lahi kiate koe. Mālō e maʻu ivi, mālō e loto lahi, lotoʻi tangata ke tuʻu e ʻū honga ko eni. Fakaava mai e matapā ke mau kau ai he lau, pea mau lau ai he kau. Ko e fakamanatu pē, ko e nāsili koe maʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke kau ho hoa, ko e nāsili. Ka ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki, koeʻuhi ʻoku lava lelei e fatongia. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki, mālō. Puleako, ʻa e fai fatongia ka mau ʻofa lahi atu. Pea mo e talamonū atu kiate koe, fatongia kafakafa kuo lava he ʻaho ni. ʻIkai ngalo Faifekau Sea, Faifekau Sea mālōlō, Tēvita Makovina Fīnau. Talu pē hono fokotuʻu e ako ni, naʻe ʻikai ʻuhinga kimautolu ia ke aʻu ki ha tuʻunga pehē. Naʻa ku kau au he lele mui ke poupou ʻa e fokotuʻu fakakaukau mo e vīsone fai ʻe he puleako pea mo e vahefonua. ʻIkai ke u poto ʻo fakaʻatamai. Ka naʻa ku lele mai pē ʻo muimui ke kau pē he poupou he langa ngāue. Pea faifai pē ʻeku muimui, ʻo aʻu mai pē ki he ʻaho ni, ʻoku ou kei muimui pē. Muimui he tānaki tuʻunga. Muimui he, ʻoku ou fakafetaʻi ai. Pea ko e ʻaho ni ia ʻoku ou kau ai he fakafetaʻi. Tēvita kae ʻumaʻā Valeti, mo tā e sīpinga. ʻO mo tā ʻi muʻa, mo teke kimautolu ke mau kau atu. Pea ʻoku mau lava ʻo ikuna ʻi he fatongia ʻaho ni. ʻOfa lahi kiate kimoua. Tau mou ʻāʻā mai. ʻOku leva mou fie mo tau pasipasi ʻe ongo. ʻIkai ke ngalo e siʻi kau tiuta. Kau tiuta ko eni kuo tuku honau taimi ke tokoni lahi kiate kitautolu he fai e ngāue ko eni. Fakamālō atu kia Kolofe. Manukia. Kātaki ʻoku ou lea pē ko e hingoa fakamolemole kiʻi meʻa ki ʻolunga. Kolofe Manukia, ʻAlipate ʻUhila. Talēkita Sōsifa Kole. Pehē kia Kulisi Sia, Kulisi Sia. Pehē kia Kau. He faingamālie pē ʻo tuʻu ʻi muʻa. Ka te ngāue ke faingamālie atu ia. Fakamālō atu hoʻomou tokoni, mou fai maʻa kimautolu ʻi he ʻaho. Fakamālō atu Faifekau Pule. Faifekau Pule Tokoni, pehē ki he siʻi kau faifekau. Mo kimoutolu kotoa pē hoʻomou tokoni fakalotolahi, ko eni kuo hā fua ko e fuʻu kau ako eni. Mātuku atu ki he ngaahi siasi ʻo tokoni ki heʻetau ngāue. Fakamālō atu. Faifekau mei he setuata lahi. Kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē kau faifekau ʻe poupou mo e lotu. Fakalata ʻaupito ʻa e fononga e fuʻu vahefonua, fakamāfana he taimi hono kotoa pē. Pea ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoutolu, koeʻuhi ko e lotu fai. ʻIkai ngalo foki ke tau talitali lelei e fakafofonga Fale Alea. Kātaki taʻahine ʻo meʻa ki ʻolunga. Hanahila Suisuiki, Kanongataʻa Suisuiki. Taʻahine eni ʻoku ne Fale Alea fakafofongaʻi taua. Ana, mālō tuku ho taimi. Ka ke meʻa mai. ʻAve ngaahi ʻata ko eni naʻa ke faitaaʻi. ʻO fakaʻaliʻali e loto fale, Fale Alea. Pea kiʻi lahilahi pē, kiʻi fakasiʻisiʻi e ʻata e kau tuʻu ki tuʻa. ʻAi pē ko e ʻata tuʻu ki muʻa. Meʻa mai ki ai. Mālō ʻaupito Ana, tuku ho taimi ka ke meʻa mai. Kau fakataha ʻe aʻu ʻetau tānaki tuʻunga ki he loto fale. ʻE ʻave ia ʻe Ana ki ai. Kapau ʻe ʻikai ke u fanongo naʻa ke ʻave ki Fale Alea, he ʻikai te ʻatu ha failotu ʻo tau. ʻOfa lahi atu kiate koe. Fakamālō atu ki he faihiva. Kae ʻumaʻā e kau hiva e fuʻu vaine. Pasipasi mai e kau faihiva. Fakamālō atu ki he pule hiva. Faifekau taʻahine ko Siutaisa Tukutau. Mālō muʻa ʻa e ngāue ange pea mei he ʻapi ni. Fakamālō atu faifekau. Pehē ki he ongo setuata foʻou ʻo e siasi. Ko e ongo setuata foʻou. Fakamālō atu kia moua. Teʻeki ke lava mai naua mo ʻasi mai. Moʻui e ngāue ʻa e siasi. Fakamolemole atu malu mo pasa. Fakafetaʻi pē ki he ʻEiki. Ko e anga e ngāue. Hū mai kau leka, ueʻi e ngāue ki ʻolunga. Fakamālō atu. Faihiva kae ʻumaʻā e kau ifi. Fakamālō atu pasa. ʻOku ou tui pē ʻoku ʻi ai pē fanga kiʻi tamai ʻoku lele ange faihiva. Ka mou mā fakakakano pē ki he tangataʻeiki. Ka mou fakafetaʻi atu ki he ʻEiki. Mālō fai ʻetau ngāue. Fakafiefia. Tau pasipasi e kau hiva. Ko hono fakaʻosi, fakafiefia ʻaho ni. Faifekau Puleako, tuku ke fai haʻo kiʻi lea fakaʻosi ki he kau ako. Kuo fakapoto e lea ʻa e takimuʻa, ʻa e tuʻukimuʻa. Kae fai ha kiʻi lea atu ʻa e tuʻukimui ke mahino lelei ki he kau ako. Ko e māʻolunga e lea ʻa e tuʻukimuʻa. Kau ako, ko hotau pulupulu eni kuo ʻomi. ʻOku ʻikai ko ha pulupulu fakafepaki eni. Pe ko ha pulupulu fakatonutonu eni. Ke tau foki atu ki hotau siasi, pehē tokua kuo maʻu ho pulupulu, pea ke fakafepaki hoʻo faifekau. Pe te ke ʻalu ʻo fie poto. Tuku ia. Ko e pulupulu ko eni naʻe fakahinohino ʻe Sīsū, kapau naʻa mou lau ʻetau folofola fakahaohaoa ia. Talamai ʻe Sīsū, ka ʻoku ke fie muʻomuʻa, puli ki mui. Ka ʻoku ke fie māʻolunga, hifo ki ʻapi. Ko e ʻīmisi ia hotau pulupulu. Tau ō pē ʻo taʻutunui. Fakaongo ki heʻetau kau faifekau. Pea ko hotau pulupulu sia melie. Ke tau ō fakamelie ʻa e siasi. Naʻa mou ō atu mo hoʻomou pulupulu ʻo fakakonahi ʻa e. Pea mele sia melie kae ui ko e sia kona. Tau ako, fakamālō atu pē tuʻu ki muʻa. Mālō e fai ʻetau ako. Pe naʻa ke ʻi muʻomuʻa, pe naʻa ke hangē ko au. ʻIkai ke tohi ʻa e tuʻa hotau kau ni, ko e kapiteni eni ʻo e sia melie. The end of the day, we all got a pulupulu. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa pē. Fakafofongaʻi ka ko ha fakamālō ʻikai ke aʻu atu fakamolemole. Kuo hulutuʻu ʻeku fiefia. He kuo maʻu ʻa hoku pulupulu. Ka ko e pulupulu ko eni, ʻe toki vete pē ia ʻi he uike ki tuʻa. Fakamālō atu heʻetau meʻa kotoa pē, tau māfana pea tau fiefia. Ka ʻoku ou talamonū atu. Ko e uho ia ʻetau vahefonua. Happy! Pasipasi mai ki ai. Happy! Laka ki muʻa ʻetau ngāue ʻo fiefia. Fakamālō atu he meʻa kotoa pē. Fakamālō atu ki he ongo faitā. Tauange pē kuo aʻu lelei atu ki tuʻapuleʻanga mo hotau ngaahi fāmili. Lolotonga ʻetau malanga mo e foaki pale, ʻoku ou sio hifo ki he text mai e kaumeʻa mei ʻAositelēlia. Vakai atu e ongo faitā. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko, ʻoku tuʻu maʻu pē ia he ongo tamaiki ʻe ua. Ko ia ʻoku ou kole atu, fakamālō atu kiate kimoutolu. Fakamālō atu, kuo lava hotau fatongia, talamonū atu, kuo lava hotau fatongia. Ko au ʻoku ou saiʻia maʻu pē au he ikuna. Ke ʻai e foʻi hipi ʻe Tonga. Ko e ikuna ʻoku hipi, hipi, hooray. Ko e ikuna ia. Malaʻe tau, malaʻe vaʻinga. Aʻu pē ki he lotu. Ko e fiefia. Hip, hip! Hip, hip! Hip, hip! Ko e fakaʻosi. Mou pasipasi mai tuʻu ki mui. Kalu au ki he ongo fomataha himi mo kātaki ʻo meʻa ke tau tukutuku. ʻI ai ʻa e kiʻi fonua, tuʻu ʻi ʻōseni, ʻikai ke mau lotua, naʻe masiva he lelei. Haleluia, kuo monūʻia eni. Tokoni ʻa e kau faifekau, fanongo he motu ki he meʻa ʻa e Tohi Tapu, ʻo tafoki ʻa e houʻeiki mo e hau. He palōfisai, toki ʻōlive. Puleʻanga mo e siasi, mālohi ʻa fonua, poto monū, maʻu hau. Tama Tonga, tuʻu ʻo ngāue. ʻIo. Ko e koloa ke fakamoʻoni. Moʻoni. Lotu ki he ʻEiki maʻu pē. ʻIo. Ke ne poupou ki he lotu. ʻIo. ʻO maluʻi, ʻo maluʻi ʻa Tupou. Ke tau fakaʻosi, ʻEiki ʻOtua, mau fakafetaʻi ʻa e kātoanga fakalangi. Tau malingi mai ʻi he ʻAfiona. Ko homau fuʻufuʻunga tāpuaki. Ko e ikuna ʻa e ʻaho ko eni, mau foaki atu ʻa e lāngilangi mo e kolōlia. ʻI he ʻAfiona pē, naʻe tuku ke mau lau muʻu. ʻI tāpuaki ko e ʻilo ʻe ʻAfiona. Pea mo e tali hoʻo folofola. Mo e kelesi ʻo hotau ʻEiki, ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻiate kitautolu kotoa pē ʻo taʻengata. Naʻe fai e pōlotu. Pea sipela atu e himi pea ko e kiʻi foʻi konga e himi ko ē ke ʻai mai e kau hiva. Ko e fakahiku. ʻOsi e veesi ʻuluaki ko ē ke ʻai, pea ʻai mo e veesi ua ko ē ke ʻai, pea pehē atu e sea. Faiva. Haʻu tuku ai fakahiku. ʻAi fakahiku. ʻOsi e veesi tolu ko ē ke ʻai mai ko e pehē atu e sea. Te ke ʻai fakahiku, pe te u ʻalu atu ʻo ʻai fakahiku ia. Vainemonia, ʻoku ʻi ai e ʻEiki Māfimafi maʻu pē hili ʻetau. Ngali kuo ngalo fakahiku ko ia. Ka ʻoku ou tui pē ʻoku mou fuʻu māfana he ʻū lea naʻe fai. Ka ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoutolu ko eni kuo lava ʻa ʻetau malanga. Ka ko e hili ko eni ʻatā ke meʻa mai kau faiako pehē ki malanga pehē ki he palesiteni kimuʻa ki hē, ʻatā pē ke mou meʻa mai ʻo feʻiloaki. Kātaki ʻa e kau ako, mou meʻa pē. ʻOua leva mou sekisekia, ka mou meʻa pē he naʻa talitali. Fai feʻiloaki, ʻosi, ʻoku ʻi ai hotau tā. Kole mai e puleako ke ʻai muʻa hotau tā ʻaki hotau teunga ko eni. Ka hili ia, ko e ngaahi fuʻu kato ko ē naʻe fakafonu kahoa lole. Mou toki ō mai ʻo fakakahoa pē au tokotaha, fakafofonga ʻaki e kau ako, ʻe lava ai e tau. Ko ʻetau fakakahoa ʻe toki fai ia, ʻe hili ʻetau fai tā. Puleako, fiemaʻu e foʻi tā e ʻuluaki kau ako, ke fakakakato. Ka ko e taimi ni, meʻa mai muʻa e palesiteni, ko e tokoni, pehē ki he puleako, moutolu feʻiloaki pea mo ʻetau malanga, ka hili ia, ʻe fakakakato leva ʻa ʻetau tā, ka toki fai ʻetau fakakahoa, ke fakaʻosi ʻaki ʻetau tā. Mālō ʻaupito.